Banyak hal dalam kehidupan ini adalah keajaiban yang telah diberikan oleh Tuhan Sang Maha Kuasa pada kita. Bapak Wiranto di usia 85 tahun saat ini masih segar bugar, masih terus berkarya, dan kami semua masih bisa menikmati buah dari pohon yang Pak Wiranto tanam. Semuanya itu tentu tidak terjadi secara tiba-tiba. Semua itu adalah puzzle kehidupan. Di hadapan kita semua, ini telah terdapat sebuah puzzle yang terbuat dari Rubik. Saya punya 3 buah Rubik di sini. Saya punya 3 buah Rubik. Ini belum teracak. Percaya atau tidak, jika apa yang kita lakukan berkesan jelek, berantakan, berkesan hancur, sebenarnya itu bukanlah sebuah kegagalan. Itu adalah bagian kecil dari sebuah kesuksesan, bagian kecil dari sebuah puzzle yang menyempurnakan keindahan. Saya akan minta tolong untuk Ibu Eti, Ibu Emi, Pak Edi untuk mengacak Rubik ini. Asisten boleh tolong? Acak Pak, mohon agak pelan-pelan ya, saya takut agak buyar Pak. Acak saja sesuai yang Pak Edi, Bu Edi, Bu Edi yang ini. Jika dirasa sudah cukup, boleh dikembalikan kepada asisten saya. Yang yakin Pak Edi, yakinlah bahwa yang Pak Edi lakukan itu adalah bagian dari penyempurnaan puzzle kehidupan ini, di mana puzzle kehidupan ini adalah suatu memori keindahan yang memperlengkap kebahagiaan Bapak Wiranto dan tentunya bersama keluarga. Oke, sudah yakin ya Pak Edi, Bu Edi, Bu Emi, tidak mau ngacak lagi? Oke. Rubik yang tadinya indah setelah diacak itu sama seperti dalam bagian kehidupan kita. Kita merasa, oh hal ini indah, oh hal ini bagus. Belum tentu itu adalah bagian terindah dari kehidupan keluarga, bersosial dan lainnya. Justru hal yang kita lakukan selama kita mau berjuang, kita mengacak, kita bekerja, itu akan melengkapi puzzle kehidupan kita. Oke, asisten boleh tolong serahkan saya. Oke, saya punya 3 buah Rubik yang sudah diacak. Oke, sekarang ada 3 bagian yang memang belum tersusun. 1, dan kemudian 2, dan Rubik terakhir 3. Rubik yang tadi telah diacak oleh Pak Edi, Bu Edi, Bu Emi itu telah melengkapi bagian terindah dari puzzle ini. Boleh tolong asisten bantu saya tolong ke tengah sedikit. Saya mengundang Bapak Wiranto untuk naik ke atas panggung, bersama-sama kita membuka puzzle keindahan dari hidup Pak Wiranto ini. Ini adalah persembahan dari kami semua. Kami sebutnya, sebenarnya kami tidak menganggap diri kami adalah karyawan, kami adalah siswa-siswa dari Pak Wiranto, guru besar kami yang mengajarkan kami ilmu tentang kehidupan. Pak Wir, boleh kita buka bersama? Satu, 2,
dan 3. Terima kasih Pak Wiranto. Dan itulah dia. Selamat siang, salam bahagia untuk semuanya. Saya Chandra Delusio. Terima kasih.